Nomber di Tata y di Yu y di Spirito Santo. Señor sea cu boso. I ku bo spiritu. Rumannan, laga nos confesa nos picanan, pa nos por celebra na un manera digno e misterionan sagrado di nos fe. Mi ta confesa na Dios Todopoderoso, dilanti di tur aki presente, cu mi a peca masha tanto, pa pensamento y palabra, pa loke mi a haci a keda sin haci. Pa mi culpa, pa mi culpa, pa mi gran culpa. P'esey mi ta roga na Virgen Maria, tur angel y santo, y boso mi rumannan, y reza pa mi na Señor nos Dios. Ara Dios Todopoderoso por mustra nos su misericordia, pordona nos picanan y hiba nos na bida eterno. Amén. Señor, tene piedad di nos. Señor, tene piedad di nos. Cristo, tene piedad di nos. Cristo, tene piedad di nos. Señor, tene piedad di nos. Señor, tene piedad di nos. Laga nos resa. Dios nos Tata, bo ta nos protector y speransa. Sin bo nada no por existi. Mustra nos bo misericordia. Yuda nos usa e biennan pasahero di mundo di tal manera cu for di awor caba nos por pega nos curason na biennan duradero. Esaki nos ta pidi bo pa medio di Jesucristo, bo Yu, nos Señor, kende como Dios ta biba y reina cu bo den unidad di Spirito Santo, den tur siglo di siglonan. Lectura for di buki di profeta Jeremias. Señor a bisa mi, Bai kumpra un faha di lino i faha bo sintura kuné, pero tene kuidou pa e no muha. Mi a kumpra e faha manera Señor a ordená, i mi a mar'é na mi sintura. Señor a bolbe papia ku mi i el a bisa, Bai rio Perat ku e faha ku bo a kaba di kumpra i skond'é den un spleit den baranka. E ora ei mi a bai Perat i mi a skond'é. Despues di hopi tempu Señor a bisa mi, Bai Perat buska e faha ku bo a skonde riba mi òrdu. Mi a bolbe bai Perat na e lugá kaminda mi a skonde e faha. Ora mi a saka e faha, mi a ripará ku e tabata kompletamente putrí. E no tabata sirbi pa nada. E ora ei Señor a bisa mi e siguiente palabranan, Di e mes manera aki mi ta laga tur e splendor, gran orguyo di Huda i Herusalèm kaba na nada. E pueblo aki ta konsiderá su mes mi enemigo, nan ta nenga di skucha mi. Nan ta sigui konsehonan terko di nan kurason malbado i ta kore tras di otro diosnan. Ta e diosnan aki nan kier adorá, pa nan nan kier hinka rudia. P'esei lo pasa ku mi pueblo meskos ku a pasa ku e faha, ku no a sirbi pa nada mas. Pasobra mes pretá ku un faha ta mará na sintura, asina mi kier a mara Israel i Huda na mi. Mi ta sigurá boso esei. Nan lo tabata mi pueblo, un motibo di fama, alabansa i onor pa mi, pero nan no a tende di mi. Palabra di Dios. E refran di e salmo ta, Bo a neglishá e baranka ku a pone bo riba mundu. Bo a neglishá e baranka ku a pone bo riba mundu. Sí, Israel, bo a neglishá e baranka ku a pone bo riba mundu. Bo a lubidá e Dios ku a duna bo bida. Ora señor a mira e kos ei, el a laga nan kai. Dje tantu ei su mes yunan a ofend'é. Bo a neglishá e baranka ku a pone bo riba mundu. El a bisa, Mi ta bira lomba pa nan. Mi kier mira con lo bai cu nan e ora ei. Nan ta malo te den nan higra. E palabra fieldad nan no conoce. Bo a neglisha e baranca cu a pone bo riba mundo. Nan a termi cu nan diosnan cu no ta Dios. Provoca mi cu loke ta sin balor. Awor ami ta ternan cu un pueblo cu no ta un pueblo, tenta nan cu un nacion cu sabiduria di nada. Bo a neglisha e baranca cu a pone bo riba mundo. Aleluya, alelu, aleluya. Aleluya, aleluya. Aleluya, alelu, aleluya. Aleluya, aleluya. Palabra di Dios ta bibo y poderoso. E ta analisa deseo y pensamento di hende. Aleluya, alelu, aleluya. Aleluya, aleluya. Aleluya, alelu, aleluya. Aleluya, aleluya. Señor sea cu boso. Proclamación di Santo Evangelio di nos Señor Jesucristo, segun San Mateo. Den e tempo aya Jesus a duna hendenan un otro parábola. El a bisa nan, Reino di shelu ta asina. Un hende ta kohe un simia di mosterd planta den kunuku. Ta e simia di mas chikito, ma ora e krese ta bira e mata di mas grandi ku tin. P'esei para ta bin traha neishi den su takinan. Tambe Hesus a konta nan un otro parábola. El a bisa nan, Reino di shelu ta asina, Un muhé ta kohe yist, hinka den tres midí di hariña, te ora e yist plama den henter e mansa. Tur e kosnan aki Hesus a bisa e multitut pa medio di parábola. E no tabata ke usa e no tabata keda sin usa parábola pa bisa nan algo. Asina e palabranan aki di profeta a keda kumplí, Lo mi papia pa medio di parábola, lo mi deklará kos skondí for di kuminsamentu di mundu. Palabra di Señor. Nos a tende dos parábola di Reino di Dios, semilla di mosterd, ku ta krese bira sufisientemente grandi pa akohé paranan, nan por traha neishi den e ramanan, i un levadura, yeast, ku den poko di hariña tambe ta kuminsá krese i oumentá pa ser despues horná komo pan. Pues e simia of e levadura, yeast, ta e anuncio, e anuncio di Reino di Dios, e anuncio di Palabra di Dios, di Santo Evangelio, di Santa Scritura, ku ta kai den nos orea, ta drenta tal bes den nos mente, den nos kurason, ta e simia, ta e prome anuncio, berdad? I si e anuncio aki ta haña atencion, acogida, i si e keda cultiva, poni den condicionnan pa e crece, pasobra pa yeast crece den hariña mester tin cierto condicionnan. por lo menos mester tin cierto calor di ambiente pa e por fermenta y crece, verdad? Y simia mester tin awa, mester tin tera, mester tin un cultivo. Pues si si e palabra, si e anuncio ta haña su ambiente necesario, e ora ei e ta cuminsa crece y aumenta. Den ki sentido? Den sentido ku ta kuminsá alkansá poko poko, manera ramanan ta krese, alkansá diferente áreanan di nos bida. E no ta keda solamente den nos pensamentu, e no ta keda solamente den nos admiracion, e no ta keda solamente den den nos E sentidonan nan bisa ku bo ta keda enkantá, bo ta haña ta interesante, bo ta haña ta bonita, sino ta kuminsá penetrá i krese bai den bo mentalidat, den bo kostumber, den bo aktonan, den bo vokabulario, tur kos ta kuminsá kambia, kambia. Esei ke men ku para nan ta kuminsá traha neishi. Ke men ku diferente áreanan di bo bida ta kuminsá pertenesé na e simia aki ku a krese. Tur ta pertenesé na e simia. E Reino a kuminsá alkansá henter bo bida. E tiki yeast a kuminsá fermentá henter e hariña, henter e hariña, henter i hasi un solo mansa, un solo Reino di Dios. Pues, bo, bo, bo pasonan, bo actitudnan, verdad, manera a bisa. Mañan, mañan ta celebra memoria di San Ignacio di Loyola. E tabata un eh, caballero militar di e tempo ei. Den bataya di Pamplona na aña 1524, Ignacio tabatin 30 aña di edat. I aya na Pamplona, na Spaña, el a keda gravemente heridá den e bataya. Nan a rekohé for di kampo di bataya hib'é un kas pa pa dun'é ouksilio. Ban bisa no tabata sigur ku e lo keda na bida pasobra su heridanan tabata hopi grave. Pero el a kuminsá rekuperá favorablemente i tan pronto el a haña un poko un poko forsa, el a sinti su mes un poko laf den den e kas. Anto el a pidi bukinan pa e lesa. El a pidi pa nan trese p'e bukinan di batayanan, di di kabayeronan, e bukinan di romansenan ku ku a kuminsá sirkulá e tempu ei kaba. Esei tabata su gustu. Pero pues lamentablemente el a kai den un kas ku no tabatin nada di e bukinan. Nan tabatin solamente bida di Jesucristo nos Señor. Esei tabata e úniko buki ku nan tabatin. Bida di nos di Jesucristo nos Señor. Bon, el bisa, ok, si, si no tin otro, pues mas que esaki, mas que esaki pa mi por pasa tempo un poco asina. Y asina el a cuminsa lesa e buki di Bida di Jesucristo nos Señor. Prome biaha el a cuminsa lesa e historia di Señor, su milagronan, kende ta. Prome biaha a cuminsa conoce. Y asina el a, el a hañ'é interesante. El a hañ'é interesante, el a cuminsa interroga su mes. El a cuminsa pidi otro buki, tal bes nan tin algun buki di santo. Nan a bisa, sí, nos tin buki di santo. Tabata un cas cristian. A dun'é buki di algun santo. I el lesa nan, cuminsa interroga su mes, I ami, kico lo a haci si mi tabata na luga di nan? I el a cuminsa haña cierto gusto den, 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 den e bukinan ei. En fin, pa haci corto, ora el a recupera di e heridanan, poco tempo despues, el a peregrina pa Roma, Spaña. Despues di Roma, el a peregrina pa Tera Santo, Jerusalem. KLM no tabata bula e tempu ei, aña 1500. 1500 ke men el a peregriná manera un peregrino, tal bes un poko riba kabai, un poko na pia. Na Jerusalem, el a regresá di Jerusalem na Spaña i asina asina mañan nos lo selebrá San Ignacio di Loyola. San Ignacio di Loyola, fundador di Jesuitanan. El a funda e orden di di Jesuitanan. Tur kos a kuminsá ku un simia di mòstert. Tur kos a kuminsá ku un tiki yist ku tabatin den buki di bida di Jesucristo nos Señor. Ku Ignacio a a sinti su mes obligá pa les'é, pasobra no tabatin buki di romansa ni di kabayeronan den kas ei. El a sinti su mes obligá pasobra el a keda heridá gravemente i no por a move, no por a hasi otro kos. Sa si por hasi otro kos e no ta lesa buki tampoko. Un tiki yist ku Dios a tira den su horea, den su wowo, un simia di mòster ku Dios a sembra den su kurason, a krese bira un mata grandi. Un mata grandi. Un órden di jesuitanan te awendia, Papa Francisco mes ta jesuita, ta jesuita. E neishinan, paranan ta traha neishi den e matanan. Es asina, rumannan, den nos bida meskos. Pero e simia i e yest tin ku haña su kondishonnan pa e por krese òf pa e por fermentá. Pues Ignacio no a lesa buki tir'é despues, sino el a lesa buki despues el a peregriná, bai aki, bai ayá, sigui resa. Es tabatin un kultivo bastante dediká. P'esei e e yest a fermentá lihé i mata a krese grandi, pasobra tabatin hopi kultivo. Asina nos, Dios ta duna nos e simia, Dios ta pone den nos e yest di su Reino. Si nos ta krea kondishonnan pa e por krese, e lo krese, e lo krese, bèrdat? Esei ke men e parábola ku Señor a splika nos awenochi. Laga nos lanta para, ruman.